In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Ad hunc aedificator bonitatem meam. Iudica me, Deus, discerne causam meam egente non sancta, ab homine iniquo erue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me docuisti et coercistis in caelo, non fugi me iniquus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me diduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad hunc aedificator bonitatem meam. Confitebat tibi cithara, Deus, Deus meus, coercis anima mea et quare conturbastis me. Spiram Deo, quoniam ad te confitebari, esse ad altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad hunc aedificator bonitatem meam. Altar nostrum, Domini. Et feci caelum et terram. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, sanctos Apostolos, Petrum et Paulam, omnes sanctos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, mea peccata meis crudatio non habebor topere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Postrere nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit te Dominus testamentum pacis et principem fecit te homo sicili sacerdotis dignitas in aeternum. Memento, Domine, David et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit te Dominus testamentum pacis, et principem fecit te homo sicili sacerdoti dignitas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File Unigenitum Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscepite imprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dac res omnipotens Deus, ut beati Laurentii confessores, nostri pontificis, domina nostra solemnitas, et devotionem nobis augeat ad salutem, per nobis nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iustus, et in tempore iracundiae factus est reconciliatio. Non est inventus similis illi, qui conservavit legem excelsi, ideo irorando fecit illum Dominus crescere in prebendam suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Agnovit eum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam, et invenit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum, et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotio et habere laudem in nomine ipsius, et offere illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, non est inventus in basilici conservare legem egensi. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum secundum modum de Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Simplicitas Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit ille discipulis suis parabolam hanc: Homo peregre proficiens vocavit servos suos et tradidit illis bona sua. Et uni dedit 5 talenta, alii autem duo, alii vero unum. Unicuique secundum propriam virtutem, et profectus est statim. Abiit autem qui 5 talenta acceperat, et operatus est in eis, et lucratus est alia quinque. Similiter qui duo acceperat, lucratus est alia duo. Qui autem unum acceperat, abiens fodit in terram, et abscondit pecuniam domini sui. Post multum vero temporis venit dominus servorum illorum, et posuit rationem cum eis. Et accedens qui 5 talenta acceperat, obtulit alia 5 talenta, dicens: Domine, 5 talenta tradidisti mihi, ecce, alia quinque superlucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, qua super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Accessit autem et qui 2 talenta acceperat, et ait: Domine, 2 talenta tradidisti mihi, ecce alia duo lucratus sum. Ait illi dominus eius: Euge, serve bone et fidelis, qua super pauca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium domini tui. Deus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni David servum meum, oleo sancto meo unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum. Orate, fratres. Suscipiatur in sacrificium de manibus tuis, ac laudem et gloriam nomini sui, ac utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates caeli caelorumque virtutes, ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admitte glorias deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Deus, purifica peccatus servos. Regna saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et ricevi. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Regna saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae sanctae Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et dignitate, mea peccata meum excusas, volente vulto operi, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo petor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et dignitate, orare pro mea Dominum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. O Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. O Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. O Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis Deus et prudens, quem constituit Dominus in familiam suam, mutet illis in tempore difficilium suum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vestra quaeris, omnipotens Deus, ut de praeceptis magnificas gratias exhibentes, intercedente beato Laurentio confessore et nostro pontifice, beneficia possum amamus, per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat cum te et Spiritu Sancto Deus, in omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelisti quondam Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbo, et Verbo erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit hoc missus a Deo, quod non erat Ioannis, si venit testimonium. Illud testimonium quod ille vere fecit lumen tutum escedere in plenum. Non erat ille lux, sed testimonium quod ille vere de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnia hominum, venit in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus illum cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, his qui credunt nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae. A te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis filii Mariae. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus propium, a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Maria, cum beato Ioseph eius sposo et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, gloria libertatis, adorationem et sanctae basicae virginis preces effundimus, misericors et nos exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio contra Christum insidias diaboli et perfidiam. Imperat ille Deus, supplices dicamur, tu quod principes caelestis atmos quietus in mundo, divina virtus qui in inferno detrude. Amen. Kyrie gratissimum. Miserere nobis. Kyrie gratissimum. Miserere nobis. Kyrie gratissimum. Miserere